Aujourd'hui, avec Minute Académie, on apprend des mots en lien avec la météo. Et on commence par climat, météo. Taxi, la météo. Taxi, le soleil. Shams, le soleil. Shams, la pluie. Matar, la pluie. Matar. Ensoleillé. Mushammas, ensoleillé. Mushammas. Pluvieux. Mumtir. Pluvieux. Mumtir. Et pour dire la météo aujourd'hui est pluvieuse, il faut dire الطقس اليوم ممطر. Rejoins-nous sur minute-academy.com pour apprendre l'arabe.